Мускавра тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ иртнӗ. Унта регионсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем пуҫтарӑннӑ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Олеся Краснова тӗп хуларан ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Йӑрӑ ача сада 300 ача ҫӳрет. Вӗсем пурте Олеся Краснова ертсе пыракан чӑваш чӗлхин занятисене сиктермесӗрех ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине тӗплӗнрех вӗренме «Туссем» ятлӑ тӳлевсӗр кружок та йӗркеленӗ. Унта пур ача та ҫӳрет. Ашшӗ-амӑшӗ пӗри те хирӗҫ пулманни савӑнтарать, пӗлтерет Олеся Юрьевна. Айтӑр-ха сирӗнпе атте-анне ҫинчен аса илсе пӳрнесемпе выляса илетпӗр. Пирӗн пӳрнесем ӑҫта? Ку атте, ку анне, ку асатте, ку асанне, ку вара кам ачасем? Ку эпӗ. Чӑваш чӗлхине вӑйӑ е юрӑ витӗр вӗренеҫҫӗ ачасем. Чӑваш тумӗсене тӑхӑнса сцена ҫине те пӗрре мар тухнӑ. Олеся Юрьевна питӗ маттур педагог. Коллективра ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ. Ачасем питӗ-питӗ юратаҫҫӗ. Занятине юратса ҫӳреҫҫӗ. Ӑмӑртӑва пӗтӗм ҫемьепе хутшӑннӑ Красновсем. Тӳресене чӑвашсен авалхи тумтир ҫинчен тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Хунямӑшӗ сурпанпа пуҫ тутри ҫыхса тухнӑ. Ман пуҫ ҫинче хушпу пулнӑ. Эпӗ вара чӑвашсен авалхи хушпу ҫинчен каласа панӑ. Аслӑ хӗрӗ ҫинче качча кайман хӗрсен пуҫ хатӗрӗ тухья пулнӑ. Кӗҫӗн хӗрачи масмакпа паллаштарнӑ. Мӑшӑрӗ ҫинче чӑвашсен авалхи арҫын калпакӗ пулнӑ. Чӑваш чӗлхи питӗ ҫывӑххине палӑртать Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкассинче ҫуралнӑ пике. Амӑшӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулнӑ май хӗрне те тӑван чӗлхене юратма вӗрентнӗ. Пирӗн ачасен ашшӗ-амӑшӗсем чӑваш чӗлхерен вӑтанмасассӑн, чӑвашла калаҫма вӑтанмасассӑн, пирӗн чӑваш чӗлхи манӑҫа тухмасть. Пирӗн чӑваш чӗлхи малалла аталанса пырать. Ачасем ашшӗ-амӑшӗсене вӗрентсе килте пӗрле чӑвашла калаҫсан манӑн ӗҫ ахаль мар, шухӑшне палӑртать Олеся Краснова.